Wyatt was excited to go to the water park with his friends. Wyatt estaba emocionado de ir al parque acuático con sus amigos. They raced each other down the twisty slides, splashing into the cool water below. Corrieron entre sí por los toboganes sinuosos, chapoteando en el agua fría de abajo. Wyatt's favorite part was the giant wave pool where they jumped over the waves like dolphins. La parte favorita de Wyatt era la piscina de olas gigantes donde saltaban sobre las olas como delfines. They took a break to have a picnic under the shady palm trees, enjoying yummy snacks. Se tomaron un descanso para hacer un picnic bajo la sombra de las palmeras y disfrutaron de deliciosos bocadillos. Next, they climbed the tall rock wall and made it to the top, feeling like they were on top of the world. Luego, escalaron la alta pared de roca y llegaron a la cima, sintiéndose como si estuvieran en la cima del mundo. As the day went on, they laughed and played in the lazy river, floating lazily with the gentle current. A medida que avanzaba el día, se reían y jugaban en el río lento, flotando perezosamente con la suave corriente. Finally, it was time to go and Wyatt waved goodbye to the water park, already dreaming of his next wacky adventure. Finalmente, llegó el momento de irse y Wyatt se despidió del parque acuático, soñando ya con su próxima loca aventura.